Des draps propres et de jolis rideaux. Et quelques litres de désinfectant. Et par contre, les bruitages, ils se sont fait plaisir là, hein. Vraiment. Alors, je tiens. Regardez les images, regardez les images. Je vous assure qu'il ne se passe rien de bizarre. Oh la vache. Je pense à ceux qui écoutent seulement. Mais les bruitages, ça va pas, hein. Mais les bruitages, ils ont craqué, hein. Vraiment, je vous le dis.